Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлабзиақәа, уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны Иреиҳаӡоу Аусӡбарҭа акассациатә коллегиа ԥхынҷкәын 21 рзы Аҟәа аилаҩынтрақәа ирылахәыз Баҭал Ҵәыџьба абахҭа аҭакра ацынхәрас аҩны адәылымҵра иқәырҵеит жәабран 22-нӡа. Аԥсны Ауаажәларратә палатаҟны ареспублика аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа алацәажәаразы аиԥыларақәа ирыцҵоуп. Ахәбатәи инаркны абыжьбатәи акласс аҿынӡа 17 маҭәар ирыҵаркуа арҵага шәҟәқәа рыла Аԥсны ашколқәа еиқәыршәахоит. Ашьауӷатә усқәа рзы Аԥсны Иреиҳаӡоу Аусӡбарҭа акассациатә коллегиа ахәаԥшит Баҭал Ҵәыџьба иус азы Аҟәа ақалақьтә усӡбарҭа адукатцәа рашшыԥхьыӡ. Акассациатә коллегиа Баҭал Ҵәыџьба абахҭа аҭакра ацынхәрас аҩны аҭакра иқәырҵеит жәабран 22-нӡа. Ишәгәалаҳаршәоит, Баҭал Ҵәыџьба ԥхынҷкәын 21 рзы иҟаз аилаҩынтрақәа дрылахәын ҳәа гәҩарас дҟаҵаны дшаанкылаз, мызки бжаки ҳәа ҿҳәарас иҭаны. Иара убас ашьауӷатә усқәа рзы иреиҳау аӡбарҭа акассациатә коллегиа аӡбаҩ Маиа Кәыҵниаԥҳа лхантәаҩрала иахәаԥшит адукатцәа рхашшааратә ашшыԥхьыӡ Баграт Сурмаа иганахьала. Ишәгәалаҳаршәоит, ҳазҭоу амза жьырныҳәа 13 рзы Аҟәатәи ақалақьтә ӡбарҭа апрокуратура азыҳәара алҵшәақәа рыла ақәҵара аднакылеит Баграт Сурмаа 20 мш ҳәа иаанкыларазы. Баграт Сурмаа ахара идҵоуп аилаҩынтрақәа рылахәхаразы. Ахашшааратә ашшыԥхьыӡ иахәаԥшаанӡа апрокуратура хада аӡбарҭатә усбарҭа апрокурор Нина Надареишвили азыҳәара ҟалҵеит иреиҳаӡоу аӡбаҩ Роман Кәарҷиа иԥсахразы. Аӡбаҩ Кәарҷиеи гәҩарас ирымоу иани аиуара рыбжьоуп ҳәа азыԥхьаӡаны. Алацәажәара ашьҭахь аӡбаҩ апрокурор лзыҳәара наигӡеит, аҵыхәтәаны ари аус ахәаԥшра ахыргеит. Аԥсны Ауаажәларратә палатаҟны ареспублика аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа алацәажәаразы аиԥыларақәа ирыцҵоуп. Ахш аҽны имҩаԥысит апалата алахәылацәеи ауаажәлар рхаҭарнакцәеи реиԥылара. Аԥсны аҭагылазаашьа зеиԥшроу имариаӡам, ицәгьоуп, уи нас аԥсҭазаара цәгьоуп, иуадаҩуп, аибарххарақәа, агьи аиқәԥарақәагьы нас ҳазлагылоу жәбоит, нас абжьыҭирақәагьы иахынӡауа, ҳара ҳазлацәажәоз иахьа уаҵәгьы ҽацәажәарак ҟалозаргьы, са сгәы излаанаго, иахынӡауа иҳамоу, ҳзааргаз, ҳбираҟгьы, ҳҳәынҭқаррагьы, ҳара ҳаҩныҵҟа иаҳцәеиламҳаратә, иҳампыҵзаан имцарц азыҳәан, иахынӡалоу уаҩышәала, хаҵашәала иаартны уашьҭаҵәҟьа дус иааигәаԥхо, ишигәаԥхо, ианааигәаԥхо, аҳәынҭқаррагьы далахәмаруа, дара аҳәынҭқаррагьы акы анырӡбо, рхатәы мацарала ус агәызшьыз ҳәа акәымкәа, ҳаизыӡырҩны иахьатәи ҳазҭагылоу аамҭа, ҳара иҳамоу ҳажәлари ргәынқьбжьы еиҳаҳаны, ҳаилибакааны, ҳазымхь ҳхы иқәҳархар, ҳаиқәнархоит ҳакәша-мыкәша иҟоугьы. Абри ҳалшозар ҳәа абри ҳалацәажәеит, сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟагьы урҭ ацәажәарақәа иацырҵап. Аԥсны адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы Инал Арӡынба аҳәамҭа ҟаиҵеит Аԥсны зусура ҳәа ақәызҵо жәларбжьаратәи еиҳабыратәым еиҿкаарақәак рпроектқәа аанкылатәуп ҳәа. Жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа рԥылараҿы Инал Арӡынба хаҭала дазааҭгылеит зымҩаԥгара иаҿу асоциологиатә ҭҵаарақәа аполитикатә ҟазшьа шрымоу. Аминистр излазгәеиҭаз ала, азакәан инақәыршәаны асоциологиатә ҭҵаарақәа рымҩаԥгара азин змоу аҳәынҭқарра амчрақәа роуп. Шәара шәызхаҭарнаку аиҿкаарақәа изаҟаразаалак зинк рымаӡам уи амҩаԥгаразы, иҳәеит аиԥылараҿы Инал Арӡынба. Убас иара ҷыдала иазгәеиҭеит Каберм захьӡу жәларбжьаратәи апроект аларҵәара шзыҟамло. Аԥсни Қырҭтәылеи рҿар рыбжьара аекспертцәа алархәны аицәажәара амҩаԥгара иазку апроект Аԥсны ауааԥсыра арҟьалоит. Ари аҩыза апроект амҩаԥгара ҟалом Аԥсны адгьылҵакыра иахьаҵанакуа, иҳәеит Арӡынба. Ахәбатәи инаркны абыжьбатәи акласс аҿынӡа 17 маҭәар ирыҵаркуа арҵага шәҟәқәа Аԥсны ашколқәа зегьы ирызшахоит. Аҵареибашьратә политика рминистрра иҟанаҵаз аҳәарала, 61 миллион мааҭ рыхә ашәҟәқәа еиқәыршәаны Урыстәылантә иаашьҭуп. Иахьазы Аԥсны араионқәа рҵараиурҭақәа рыхәҭак арҭ ашәҟәқәа рзыршахьеит. Аԥсны ашколқәа зегьы рҿы алагарҭатә классқәа рҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа ашәҟәқәа рзы ауадаҩра рымамызт. Урҭ арҵагақәа зегьы Аԥсны ауп иахьыҭрыжьуа. Абызшәеи аҵаратә политикеи рминистрра урҭ рыла еиқәнаршәон. Аиҳабыратә классқәа рҿы акәзар, аҭагылазаашьа зынӡа даҽакала иҟан. Аҭаацәа ашәҟәқәа аархәалар акәын, урҭ рыхәԥсагьы мариамызт. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аусзуҩцәеи Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи рыбжьара имҩаԥыргаз ацәажәарақәа ибзоураны, ҳазҭалаз ашықәс азы иалыршан ашколқәа зегьы ирызхаша ашәҟәқәа раагара. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа иҳәоит, ари актәи аетап шакәу, ҩаԥхьа аабатәи аклассқәа инадыркны 11-тәи аҟынӡа арҵага шәҟәқәа раара ишазыԥшу. Ари ашықәс азы абжеиҳара еиқәшәоуп, аха иааиуа ашықәс азы, сентиабр инаркны, ашкол абиблиотекақәа ашәҟәқәа рыҭара иалагоит. Уи азы арҵаҩцәагьы иҭабуп ҳәа иҳарҳәоит, есымша ҳанырбо, иаҳзырыҩуеит, абри аҩыза ацхыраара ахаан иҟамлаӡацызт. Уи азы ҽазнык иаҵшьны сҳәар сҭахуп. Ҭабуп ҳәа расҳәоит Урыстәылатәи анапхгара, Урыстәылатәи аҵара аминистрра, Урыстәылатәи аекономикатә ҿиара аминистрра, афонд «Русский мир», ашәҟәыҭыжьырҭа «Просвещение». Даара ацхыраара ду ҟарҵеит. Уажәы хыԥхьаӡарала иуҳәозар, 100 061 цыра аагоуп. Уажәы иара ахаҭа ахәԥса 61 миллион иреиҳауп, миллион мааҭ иреиҳауп иара ахаҭа ацхыраара иҟарҵаз. Уи азы хәышықәса рыҩныҵҟа сгәыӷуеит, абри ашәҟәы ишахәҭоу пату ақәҵаны иныҟәаҳгоит ҳәа. Иааиуа амзазы ҳазыԥшуп даҽа 100 000 цыра, уи аабатәи, 11-тәи аклассқәа рзы акәхоит. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аҿы ашәҟәқәа роухьеит. Иахьазы аҵараиурҭа ашәҟәы аԥхьарҭа аиҳабы урҭ зегьы амҳәыр раарханы рҭыԥ рықәҵара даҿуп. Лара илҳәоит ашәҟәқәа рыҟамзаара апроблема рышкол иӷәӷәаны ишаныруаз. Аиҳабыратә классқәа рҿы Урыстәыла иҭыҵуа ашәҟәқәа, ну, аҭаацәа иаархәоит еиҳараӡак. Сынтәа, уажәы ишыжәбо еиԥш, ашәҟәқәа иаланагалеит ахәбатәи, афбатәи, абыжьбатәи аклассқәа зегьы, ҳаԥхьатәи аҵара шықәса азын зегьы ирыхьӡаратәы ашәҟәқәа 85 цыра зегьы ирызхаратәы иааҳгеит. Аԥсны иҭыҵуа ашәҟәқәа зегь рыда зегь ҳауеит. Иагу ҳәа егьыҟаӡам, ахәыҷқәа зегьы рыхыԥхьаӡара арҵаҩцәа ирызхаша ашәҟәқәа зегьы ааҳгеит. Ҳаԥхьатәи аҵара шықәса азын шәҟәыла ахәыҷқәа зегьы еиқәыршәахоит. Аҭаацәа аахәар рықәшәаӡом. Амаҭәарқәа рырҵаҩцәа ирҳәоит иааргаз арҵага шәҟәқәа рпрограмма ишашьашәало, аха ишыҟоу шәҟәқәак згәаҭара аҭаху. Сара ишызбо ала, арҭ ашәҟәқәа бзиоуп, абарҭ ашәҟәқәа афбатәи, абыжьбатәи аклассқәа роуп, макьана ҳахәаԥшроуп ибзианы, избанзар уаанӡа иаҳгаз ашәҟәқәа хәыҷык аиԥшымзаарақәа ыҟоуп. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа иҳәоит, ашәҟәқәа рсиа шьақәыргыланы инырышьҭуаз ҳашколқәа рҿы изхысуа рҵага шәҟәқәа равторцәа шракәу иадырбаз, аха ашәҟәқәа иргәылоу арҿыцрақәа шырацәоу, уи ҳхы анарнааланы аҵаратә процесс мҩаԥаагалоит, иҳәеит Габлиа. Сынтәа иҭыжьу, иҿыцу аметодика кралазаар, уигьы ҳрыҳәеит аспециалистцәа аарышьҭыртә еиԥш, ҳарҵаҩцәа иддырбартә еиԥш, избанзар аҿыцрақәа иалагало даргьы ираҳароуп, ирҵароуп. Уи азы ҳара ҳазыхиоуп асеминарқәа, алекциақәа рымҩаԥгаразы. Даара ахаҭабзиара ҳаракуп иара ахаҭа ашәҟәқәа, аԥсуа шәҟәқәагьы иҭҳажьуа убри ахаҭабзиара астандарт иақәшәалоит. Убыс ҳаргьы аҭыжьра ҳаҿуп. Уи азы ҳгәырӷьоит, ашықәс ҿыц анааи, абас абри аҩыза ҳамҭа ахьҳоуз, ԥшӡала рхы иадырхәааит, ахәыҷқәа аҵара рҵааит ԥшӡала. Кондрат Ӡиӡариа ихьӡ зху алицеи-интернат аҿы аҵара рҵоит 180-ҩык аҵаҩцәа. Дара зегьы иахьынӡалшо ала арҵага шәҟәқәа рыла еиқәыршәан, аха уажәы ирзааргаз ашәҟәқәа дара рзы ицхыраагӡа духеит. Аинтернат адиректор Лариса Қаԥҳа илҳәоит, зыда ԥсыхәа рымамыз ашәҟәқәа шыҟаз, убри аҟынтә иахьа урҭ рус акырӡа ишарманшәалаз. Арҵаҩцәа хаҭала иааины иахәаԥшхьеит аплан, ртематикатә план иақәшәома, ишԥаҟоу, зегьы-зегьы иазгәарҭо убриоуп. Иара аҿыц алагаларақәа иара ашәҟәы аҟны ианыԥшуеит, урҭ ашәҟәқәа ахархәара раҳҭоит акласс зегьы аҟны, анаҩсан иара убраҟа иҟоуп убри аҩыза адҵақәа, иаҳа аҟыбаҩ змоу, иаҳа еиҳаны иҵауланы иднарҵартә еиԥш аҭагылазаашьа амоуп, уи азыҳәан арҵаҩы илымоуп алшара, убра ирзылшартә еиԥш ахәыҷқәа рнапаҿы ашәҟәы ркны, иалкааны аҽазыҟаҵара. Ҳазҭоу ашықәс цәыббрамза 1 азы ашколқәа рҵаҩцәа зегьы хәыда-ԥсада ирызшахоит программала еиқәыршәоу арҵага шәҟәқәа. Уи азы иҟоуп алшара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Лыԥсы ҭаны лыуаажәлар дрылагылазҭгьы, аџьырныҳәа 19 рзы 70 шықәса лхыҵуан аԥсуа поет, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәыла Лиолиа Тәанԥҳа. Лара хаҭала дыздыруаз ргәалашәараҿ даанхоит аԥсадгьыл дапатриотны. Мамзышьха, Мамзышьха, ҳбаагәара, ҳдоуҳа, дықәаҳҵоит дԥыххаа уа уҵаҟа аӷа. Дыҟамзар ҟалап аԥсуа карт ацәаҳәақәа ззымдыруа. Лиолиа Тәанԥҳа лоуп «Аиааира ашәа» захьӡу ари ажәеинраала автор. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан лара иаԥылҵоз аҩымҭақәа ҳауаажәлар аиааира иазхьанарԥшуан, ргәы арӷәӷәон, ирылымшашаз рылдыршон. Ус уҳәар ҟалозар, Лиолиа Тәанԥҳа жәеинраалак лыхьӡ ҭнагеит, дышьҭнаԥааит. Шәара ибзиаӡаны ижәдыруеит ажәеинраала «Аиааираз ашәа», ари Аԥсны иркы-иркы ирыцә ҳәа аибашьра анцоз аамҭазы ҳәа лара илҩит. Иаразнакгьы мчыбжьык ааҵаанӡа ашәа алихит акомпозитор Кәасҭа Ченгелиа. Сара ахаангьы схашҭӡом ҳаԥсуа композитор Кәасҭа Ченгелиеи ашәаҳәаҩ Тота Џьопуеи ари ашәа анырҳәоз аибашьраан. Урҭ ҭабиацыԥхьаӡа инеины ҳаибашьцәа ирзырҳәон, ргәы дырхаҵон. Лиолиа Тәанԥҳа лырҿиара зегьы мотив хаданы, драматизм ӷәӷәаны иаҵоуп аиааирахь ажәлар рхьарԥшра. Аибашьра аҿы ишакәызаалакгьы аԥсуа шьҭахьҟа дшеиҭамԥо, ажәлар рҿанагара, ажәлар ргәырхаҵара, рфырхаҵара ацәыргара. Лиолиа Тәанԥҳа лҩымҭақәа акьыԥхь аҿы ицәырҵуа иалагеит 1975 шықәса инаркны. Лара лажәеинраалақәа ажурналқәа «Алашара», «Абаза», агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь», «Аизга Еҵәаџьа», «Ауҳәа» аҭыжьымҭақәа жәпакы ирнылон. Лиолиа Тәанԥҳа зхатәы дунеи змаз, зыҩныҵҟа зхьаақәа еибаха-еибафоз, адәахьы ицәырымгаӡакәа, аҩызара аҿы ԥырхага амаӡамкәа, ауаҭахраҿы ԥырхага амаӡамкәа, лырҿиараҿгьы абри иҩныҵҟала дшеибафоз лырбаӡомызт, даара лҽырҭынчны, насгьы лара арҿиара аус дазыҟан, ҳара нас акы зыҩуа ҳгәы иааҵаххыз, мамзаргьы ҳагәы иахәоз акы иаашьҭыхны ақьаад ианҵаны, егьин абри зҩыҵәҟьеит ҳәа инықәҵаны ишыҟаҳҵо ус иҟалҵаӡомызт. Лара илшәон, илзон, лыҩныҵҟа зегьы абри ахраӡага икылхны ишыҟарҵо еиԥш, ари ус иуҳәар ҟалома, ани анс иуҳәар ҟалома, уи ари аԥхьаҩцәа ргәаҟынӡа инеиуама, имнеиуама, ус баша усуроума, сара сырҿиаҩуп, сышәҟәыҩҩуп ҳәа ҳәара есымша дацәшәон. Убри зегь раҳа иалыскаар сҭахуп. Абаҩхатәра злаз арҿиаҩы аԥсуа поезиаҿы лышьҭа аанлыжьит. Лара лҩымҭақәа Аԥсни аԥсуа бызшәеи амилаҭтә традициақәеи рахь илымаз абзиабарала игәылҭәаауп. Лыԥсы нҭаз ԥшьышәҟәык ҭыҵхьан, уи ашьҭахь еиҭа иҭыҵит ашәҟәы. Лара илыхцәажәеит ҳаԥсуа поетцәа дуқәа Кәымф Ламиа, Владимир Занҭариа, еиуеиԥшым акритикцәа, арҭ ирбон ииашаҵәҟьаны ари апоет заԥхьаҟа зыжәлар рзы аӡәы ҳәа игыланы иҟаз шәҟәыҩҩык шлакәыз, уи дзыхьӡаз даара акры ыҟоуп, аха иахьа уажәраанӡа дҳалагылазҭгьы, хымԥада, аҩымҭа бзиаӡақәа аԥылҵон, иагьаԥылҵеит, ҳаԥсуа литература ыҟанаҵы, ҳбызшәа ыҟанаҵы, ҳаԥсуара ыҟанаҵы имԥсуа аҩымҭақәа аԥылҵеит Лиолиа Тәанԥҳа. Лиолиа Тәанԥҳа лнапы иҵыҵыз, аха акьыԥхь зымбац лҩымҭақәа реизга аиқәыршәара мҩаԥысуеит. Лнапҩымҭақәа лаҳәшьа аус адулара даҿуп, аха нас лара лнапҩыра хәыҷык иаарццакны илыҩуаз акы лҵәаӷәон, акы амылхуан, абри зылҵәаӷәоз бзеилкаауазар ҳәа лаҳәшьа ианслырбалак, иаразнак изылҵәаӷәоз, изылгәамԥхазгьы сныруеит, лара исалҳәазшәа. Избан акәзар, лара ишабалак ажәа аҩны ахақәиҭра алҭаӡомызт. Аԥхьаҩ изнагатәуп, насгьы ҳара абасҟак икыдҟьахьоу збызшәа аӡыблара иалганы, имҵарсны иагоз иахьӡаны, иамхны иааргеит, иҳарҭеит, ус ишабалак аус адаулар ҟалаӡом, ари ас ирҳәома, ари аԥсышәала ииашахару, аҳәоушьа қәгылоума, насгьы иара ажәеинраала ахы инаркны аҵыхәанӡа знык амҩа анылылга, убри арифмоума, абжьаныҩроума, атемоума, ахаҭа иаашьҭылхуаз зегьы еицеиқәшәаны ицар лҭахын. Лиола Тәанԥҳа зыуаҩра ҳаракыз, зегьы ирызхьаауаз, зус ҭакԥхықәрала иазнеиуаз лакәын ҳәа азгәалҭоит Инна Ҳашԥҳа. Аҩыза гәрага, ауаҩы наӡа, аиаша шәасҳәап, зны-зынла ус ирымҳәо, аԥсуаа абыргцәа ирҳәоит, даара аис икәыхшоуп, абри даара анцәа игәаԥханы иишаз аӡәы рҳәоит. Убысшәа даҟан лара. Амҩан ушнеиуа џьара ҵиаак абас ма ашәҭума, ма ҵлоума, абас акы ахьны илбар, убри хьаалгон, ани лыдылкылон, ари лыдылкылон, иара убри акәхап лынархагьы зыркьаҿыз. Ишырҳәо еиԥш, даара лгәы ҵаӷан, аха аамҭак азгьы иулырбарц лҭахӡамызт. Лабаџьышқәа шрылеиуаз, аӡәы игәы ихьыр ҳәа дшәон, еиџьбараны ацәажәара зынӡа илыздырӡомызт. Лус ахьылуазгьы убриаҟара гәык-ԥсыкала дазнеиуан. Ус иҟоу ауаа, аиаша шәасҳәап, игәхьааугартә иҟоуп. Лиола Тәанԥҳа диит 1952 шықәса рзы Ешыра ақыҭаҿы. Горки ихьӡ зхыз Аҟәатәи аҳәынҭқарратә апедагогика институт далгеит. Аус луан аекскурсиа мҩаԥгаҩыс. Иара убас еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ахәыҷтәы ареспубликатә библиотека атәыла аҿацәҭҵааратә ҟәша еиҳабыс, Дырмит Гәлиа иҩны-музеи анаука усзуҩ еиҳабыс, ахәыҷбаҳча «Иааирума» ааӡаҩыс. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Бзыԥтәи афымца еихшарҭа аахамоуп ҳәа аанацҳауеит Амшын Еиқәафымцамч апресс-маҵзура. Уи иахҟьаны афымца еихшарҭақәа Мысра, Мысра Тиага, Гәдоуҭа 110, Гәдоуҭа Тиага, Лыхны фымцалашарада иаанхеит. Уи зыхҟьаз амзызқәа еилыркаауеит. Заатәи алкаақәа рыла ацәаҳәа ааха аиуеит ҳәа агәаанагара ыҟоуп. Ажьырныҳәа 19 рзы атәыла ақьырсиантә динхаҵаҩцәа иазгәарҭеит зегь реиҳа ижәытәӡатәиу ақьырсиантә ныҳәа Анцәа иӡаахра амш. Ари аныҳәа адҳәалоуп Назареттәи Иаса Қьырса аӡиас Иордан аҟны аӡы иӡаахра. Иара динаҭеит Иоанн Анцәа иажәаҳәаҩ. Уи аамҭақәа рзы ирнаҭон ииашаны Анцәа дхазҵоз, зықәрахь инеихьаз ауаа. Усҟан ақьырсианцәа рдинхаҵаразы иахьдырхәырц ианрышьҭаз акәын. Ари аҽны ақьырсианцәа иргәаладыршәоит Иаса 30 шықәса дшырҭагылаз Иордан аӡиас аҿы днеины аӡӡаахра шидикылаз. Уи аӡы данҭыҵуаз ауаатәыҩса ихы дирбеит иԥшьоу хҩаӡәк рыла. Аб ажәҩан аҟынтәи зыбжьы ааҩыз, Анцәа иԥа, аӡы иӡаахыз, аԥсыцқьа аҳәыԥшқара зманы илбааз. Ҳтәыла уахәамақәа рҟны ари аҽны шьыжьнаҵы аныҳәарақәа мҩаԥыргоит. Убас Афон Ҿыцтәи Симон Кананит иныхабааш апостол Андреи аԥхьанаԥхьа иуахәамаҟны Анцәа имҵа аныҳәара мҩаԥигеит архимандрит Дараҭ Дбар. Имаҷымкәа Анцәа дхазҵо ауааԥсыра еизеит. Дара ҳазшаз ииҳәоит Анцәа илаԥш еснагь ирхызарц азы. Амшныҳәа аҽны аиаша хаҵаратә уахәамақәа зегьы рҿы аӡԥшьара ду мҩаԥыргоит. Архимандрит Дараҭ Дбар уи мҩаԥигеит Ԥсырӡха аӡыцқьаҿы. Избанзар узхылҵыз абжьы шаҳаҭра ауит уара узы, бзиа ибаз аԥаҳәа ухьӡытәуа, аҳәыҳәԥшра змаз аԥсгьы ишьақәнарӷәӷәон аб иажәа еицакра. Анцәа ицәырҵра, мамзар Анцәа иаартра амш аҽны Афон Ҿыц иаҭаауеит имаҷымкәа ауааԥсыра. Ирыԥшьаз аӡиас Ԥсырӡха аҟынтәи аӡы ргаразы. Ажәлар рҿы иԥхьаӡоуп аӡы амч ду амоуп ҳәа. Ауаа рхьаа алахырҽуеит, доуҳала рҽадрыцқьоит. Ирҳәоит, иԥшьоу аӡы шықәс дуӡӡакгьы акы ахьуам ҳәа. Избанзар, уи ҳазшаз илԥха-игәаԥха ацуп. Аха магиа акы аҳасабала аӡы ахәаԥшра иашам, азгәеиҭеит Дараҭ Дбар. Иахьатәи аныҳәара иалукааша акоуп, избанзар, ашықәсан знык ауп ианыҟаҳҵо абас еиԥш иҟоу аӡыԥшьара, усгьы ҳашьҭоуп идуу аӡыԥшьара ҳәа. Уи азыҳәаны, абри аӡы нырго ауаа, саргьы иахьа ирасҳәеит, уажәгьы иаҳзыӡырҩуа ишәасҳәоит, даҽакала шәгәы иаанамган, аха ари ус изхәыцуеит ауаа, џьара исыхәап, сыԥсҭазаара аҟны, снасыԥ аҟны, абри амагиа акы ҳасабла иахәаԥшуеит еиҳараӡак. Шәара ижәбоит, иара аныҳәара ҳалагаанӡагьы ҩахьхьынтәи ауаа лбаауан аӡы рыманы. Уи иаанаго уиоуп, аҵакы рзеилкааӡом. Ара ихадоу, аӡы нԥшьахо, аӡы амч анаиуа, ҳазегьы ҳанеицныҳәоуп аԥхьа. Ус ауаа ашьцыланы иҟоуп, абри аныҳәа Қьырса аӡы инаҽӡааихыз аныҳәа еиҳараӡак уахь ауп аҵакы хыршьҭоу, аха иара, иаҳҳәап, ажәытә анҵамҭақәа рыҿ ҳахәаԥшыр, ақьырсиан ныха иадҳәалоу ашәҟәқәа рҟны Амзар аума ҳахәаԥшыр, убра убыс иарбоуп, иахьатәи аныҳәа иахьӡуп Анцәа иаартра, Анцәа ицәырҵра. Избан? Избанзар, ажәытәан Қьырса аныҳәагьы, иахьатәи аныҳәагьы еидкыланы, иахьатәи амш азы акәын изаԥылоз. Избанзар, убыс ирыԥхьаӡон, Қьырса уи иҳақәиҭу Иаса Қьырса Анцәа инцәаҵәҟьаз ацәеижь анидикылаз, иахьатәи аныҳәа инцәара амч анааирԥшыз ҳәа. Убри азыҳәан абри рхадмыршҭырц сҭахуп, иаҳзыӡырҩуагьы шәхашәмыршҭлан, ари аҵакы даараӡа иҵаулоуп. Анаҩсан уи, ҳәарада, уи аҽны нас Иасагьы Қьырса аӡӡаахра идикылт, убри аамышьҭахь ажәҩан аҟынтә иаартын, иара ҵабыргны дшынцәаз. Иҟоуп иара убас аӡынтәи ахьҭа хьаас имкыкәа аӡԥшьа зыҽҭызшьуагьы. Уи азы агәаҳәара змоу рхыԥхьаӡара есышықәса иацлоит. Аха иабанӡаҵанакуа уи ақьырсианҵас? Уи иаҵанакӡом ақьырсианра ҵас, избанзар, иахьа саргьы сзыԥхьо, егьырҭ аԥшьаҩцәагьы зыԥхьо аныҳәаԥхьыӡқәа, абри ианаҳԥшьо аӡы, убри аныҳәаԥхьыӡ аҟны убыс иарбоуп, даара ҳаҭыр ақәҵаны абри аӡы узнеи, иудкыл, иудкыл иаанаго ижәоуп, анаҩсаны уҩны алаԥшьа, анаҩсан уаргьы нас иуқәырԥҟаны уҽыԥшьа ҳәоуп иаанаго. Иахьа шьоукы ара ҳгыланы ҳныҳәоит, шьоукы ҩахьырҽа иалаханы аӡы иҭоуп. Уи ус иҟалаӡом, нас ижәдыруеит, ҳара аԥсуаа ҳҵас аҟны ус еиԥш иҟоу ыҟаӡам. Сара издыруеит, иԥшьоу аҭыԥқәа ҳахыԥхьаӡаз, ашьхагьы налаҵны, ауаҩԥсы иҽикәабара аныхәҭазгьы саҭамыз ус ахысҳәо, аха инхкааны абри ажәҩан самбандаз, аӡәы симбандаз ҳәа акәын дшызнеиуаз. Ари баша иҟарҵаз усӡамызт. Убри азыҳәан сшәыҳәоит, амни атәымуаа иртәу рҵас, рқьабз ҳара иаҳтәым, уи аӡәгьы сиқәыӡбӡом, дара рҿы ус иқәнаганы иҟарҵозар, мап сҳәаӡом, аха дара рҟынгьы аԥшьаҩцәа ирҳәоит, иҟашәымҵан абас ҳәа. Иԥшьаз Ԥсырӡха аӡиас ахықәан, аныҳәа зхы алазырхәырц еизаз ақьырсиан динхаҵаҩцәа дара-дара еидныҳәалон. Даара акрызҵазкуа иныҳәа дууп. Абри зегьы ауаа иахьа абас аӡы ргоит, рыҩныҟа иааргоит. Нас убра абри аӡы иарго, абри дырзаҳан ирыбзианы, ргәы бзиа, рхы бзиа Анцәа иҟаиҵаат. Абри аныҳәа дуӡӡа иҟоу, ахәыҷы дугьы зегьы абрахь ихьаԥшны абзиара ашҟа иааиаат, агәырӷьара ҟалаат, абзиара ҟалаат, абри зегьы шәыдысныҳәалоит, аныҳәа дуӡӡа. Иахьатәи амш Аԥсны жәлар зегьы ирыдысныҳәалоит, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, алшара, ақьиара, Аԥсны жәлар зегь ныҳәаны, хәыҷыс иҟоу зегь рыгәҭа иаланыҳәазаат ҽаанԥшӡала. Ҳәарада, Анцәа иашьапкреи аӡыԥшьареи мҩаԥысит ажьырныҳәа 19 рзы Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿгьы. Уи мҩаԥигеит Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы аб Басариан Аԥлиа. Ауахәама аҩныҵҟатәи аусқәа анхыркәшаха ашьҭахь зегьы адәахьы идәылҵит. Аб Басариан дныҳәаны аџьар аӡы иӡааишьеит. Анаҩс уи иазыԥшыз зегьы иԥшьоу аӡы ҭҟьаны ирылеиҭәеит. Иарбанзаалакгьы чмазаралагьы рыҟнытә еибгазтәуа. Человеколюбче Царю, приди и ныне на этим святая Твоя Духа, и освяти воду сию. Анцәа имҵаныҳәара аҽалархәреи иԥшьоу аҽрыцқьареи аиашахаҵаратә қьырсианцәа рзы ихымԥадатәны иаанхоит. Иахьатәи абри аӡы иаҳԥшьаз, иара ԥшьаны иҟоуп, аха дара аныҳәара иацу абри ибаандаҩу, ичмазаҩу, игәаҟуа, амҩа иқәу зегьы ақәырԥҟара ргәаԥхо, аҩнқәа цқьахаратәы, Аԥсынтәыла ахьынӡанаӡааӡо абри аӡыԥшьа ақәырԥҟара ҟало Анцәа иҟаиҵаат, Анцәа шәыҩныҟа шәныҳәазаат, ишәыдысныҳәалоит абри аныҳәа дуӡӡа. Ажьырныҳәа 19 рзы аԥша анамысуагьы иаалырҟьаны аӡы шеилаҩынтыз рбахьеит Анцәа дхазҵо рнаҩсгьы адинхаҵара иацәыхароугьы. Аныҳәа лаша алԥха-агәаԥха ҳамазааит зегьы. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Рамо Камкиа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ԥшьаша жьҭаарамза 20 рзы ақәабаа асаба леиуеит, асахьы ииасуа. Амҩақәа ирынҵаалоит. Уахынла 2 градуск рҿынӡа аҵаа, ҽынла 6 градуск рҿынӡа аԥхарра, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.